La Setmana Provençala fuguèt organizada per lo tresen còp aquela debuta d'automne de 2018. Una manifestacion prepausada per l'Ostau de la Cultura Provençala en Avinhon emé l'ajuda de la municipalitat. L'Ostau es una associacion globala que recampa e aculhís dins si burèus d'associacions avinhonencas a l'entorn de la cultura e la lenga nòstra. La Setmana Provençala permet adonc de porgir au monde una immersion culturala e lingüistica sota toti si formas d'expression. Aquest an, fuguèron presentadas una mòstra de costumes tradicionaus, de conferéncias, de musica, de leitura, de vesitas tematicas, etcetèra. E nautres avèm seguit mai particularament la sortida ornitologica dau 28 de setembre sus l'iscla de la Bartelassa, iniciada per l'IEO 84, Provença, Tèrra d'Òc e bailejada per Guilhem Vaton. I a un moment que pensèm de ne'n faire una amé Guilhem Vaton, per de que sabèm un que parla ben aquela lenga, perque es anat a Calandreta de pichòt, e pièi sabèm que s'interèssa is aucèus, es ornitològ, es son mestièr, entre autres causas. Donc, i aviam demandat ja en defòra d'aquela setmana, mai, bon, finalament, avèm fixat una data. Aquela setmana fuguèt lo biais de trobar una data ensems. E siáu contenta per de que avèm capitat amé lo temps, avèm capitat qu'avèm vist una vintena, a pauc près, una vintenada de menas d'aucèus. Donc, avèm capitat en tot, avèm agut de monde, enfin, bon, tot se passa ben. Ah ben voilà, ben lo disiáu tot ara. La boscarla de Seti, lo rossinhòu di palun. Donc fa ja 13 espècias. Guilhem aviá decidit de parlar occitan e i aviam dit que s'èra necite, lo revirariam en francés. Fin finala, es çò qu'avèm fach a la debuta, mai au bot d'un moment, i a plus agut besonh. La lenga passava naturalament, donc pas de problèma. Mème aqueli que disián: « Oh, ieu comprene pas », fin finala, a flor e a mesura ai regardat e ai vist que li caras èran plus a chifrar, que tot lo monde aviá ben lis aurelhas dubèrtas e l'esperit tanben, e que la lenga passava naturalament. Fa pup, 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 pup. Alara, en provençau, disen la petuga, disen lo pupu. Soventi fes, eh? Nautres disèm la upèga. Aquí, i a, per lo sabi, i a mai d'un mot per la petuga. Ben, ieu es dempuèi totjorn, en fach, que siáu apassionat, afogat de la, en fach, de la biodiversitat, en particular de la fauna. Dempuèi que siáu pichòt, pòdi veire, ai de fòtos, siáu totjorn amb li pòrtavistas, amb li pòrtavistas a regardar li mamifèrs, lis aucèus, tot aquò. Après, en fach, es puslèu dins mis estudis, ai fach un BTS, gestion proteccion de la natura, e puèi après un master, expertise écologique, gestion de la biodiversité. E aquí me siáu mai especializat, en fach, sus lis aucèus. E ara, vaquí, ai poscut en faire mon mestièr. I a de grands migrators e i a de pichons migrators, disèm de migrators parciaus. E lo rigau fa partida d'aqueli. Cercavi de parlar dis aucèus en occitan, en provençau. A cada còp i aviá ren, disiáu li noms en francés, aquò m'agradava pas. E me siáu dit, mas capon de Dieu, deu ben se dire li noms d'aucèus en provençau, en occitan. Alara ai començat de cercar, a la debuta, quora èra en estagi, demandavi i vièlhs, i gents dau país, coma se disiá, e mème de còps que i ai trobat de noms d'aucèus que son pas fòrça coneguts, per exemple, lo chaucha-grapaud, c'est l'engoulevent d'Europe. Ai trobat aquí de noms coma aquò, lis ai marcats sus mon libre, mas bon, èra pas grand causa, e fin finala, ai trobat dos grands libres per lo moment que me semblan li mai ben fachs, qu'es Bestiari d'Occitània de Claudi Barsotti e Referéncia binomiala dis aucèus de Provença, qu'es estat fach per lo Felibritge. Es una associacion sul platèu de Sau que m'a donat aquò, que se sona li Chachas, d'ailleurs, qu'es un nom d'aucèu. E donc m'an passat aquel libre, e çò qu'es ben es que dins aquel libre an assajat de faire li noms d'aucèus li mai scientifics possible. E es aquò que m'agradava, perque lo problèma es qu'i a de noms d'aucèus que son dits dins un caire de Provença coma aquò, dins un autre caire coma aquò, donc, e de còps que i a, i a un nom que se ditz d'en pertot, coma lo rigau, donc aquò va ben. Mai quora cadun lo ditz de son biais, e ben, es pas terrible, donc çò qu'es ben es qu'amé aquel libre ensajam de faire quauquarren, d'en causir un, fin finala. E ieu pensi que faudriá lo faire mai ben aqueu trabalh e dire aquí, ben, aqueu aucèu se ditz ansin o aqueu mamifèr se ditz ansin. Cerca-aranha. Ausissèm ben çò qu'avèm ausit. E enfin lo cant es aquò. Titi, titi. O aquò. I a a pauc près 70% dis aucèus que me vau identificar per l'ausir. E soncament 30% seràn vists amé li vesicles, amé li pòrta-vistas, se ditz. Donc, vaquí, après, segur, i a la forma de l'aucèu, i a li crits en vòl, la color, la forma dau bèc, i a fòrça causas coma aquò, e après, avèm la costuma de li veire e de les ausir, e sabèm qu'es un crit, sabèm qu'es lo cant, sabèm qu'es la reproduccion, e donc es, vaquí a pescar. E donc es de mai en mai aisat après, quora avèm la costuma. Es emb una comunicacion eficaça dins lo bulletin de la comuna e per la ret dis associacions que Provença Tèrra d'Òc capitèt de recampar un trentenat de personas. Dins li camins de la Bartelassa, entre li pibolas landerosas e lo campèstre cultivat, lo monde s'esmeravilhava di cants, di crits, di pausas e di vòus dins aqueu pichòt monde tan secret. En quista d'aucèus d'aquí e de migrators sus lo punt de partir, lo grop eterogène s'acostumèt aisidament au vocabulari ornitologic de Guilhèm. Enfin, èri vengut i a un mes per veire çò que i aviá, aviáu comptat a pauc près 15 espècias. Es pas grand causa, mas bon, èra ja aquò. Aqueste còp, alors, avèm vist ja lo galejon grand, dos espècias de galejon, lo galejon grand e lo galejon roge, que son donc le héron cendré e le héron pourpré. Avèm vist tanben la galina d'aiga, qui est la poule d'eau, la gallinule poule d'eau en francés. Avèm ausit tanben di pichons aucèus, de passereaux. Alors, aquí les avèm pas tròp vists, les avèm subretot ausit. Donc, avèm dejà auvit les sarralhèras. Donc, cresi se ditz coma aquò, c'est les mésanges, donc mésange charbonnière, mésange bleu. La mésange bleue qui se dit aussi lo pimparin. I a tanben lo cerca-aranha, le grimpereau des jardins, lo rossinhòu di paluns, boscarle de Cetti, avèm vist la gralha tanben. Donc, toti li corpatàs, lo grop di corpatàs, les corvidés, avèm tres espècias, la gralha, donc la corneille, le geai, lo jai, e l'agaça, la pie. Bon, vaquí dis aucèus puslèu comuns, mai di causas interessantas. I a l'arnier blu, l'arnier blu qu'èra tras que polit, mai fau lo veire ben perque passa lèu sus l'aiga. Donc l'arnier blu, qu'es le martin pêcheur d'Europe, qu'a un autre nom tanben, mai bon, l'arnier blu es lo mai utilizat. La gabina gròssa, qu'èra la mouette rieuse. Avèm tanben vist lo pica-figa, qu'es le gobe-mouche noire, e qu'es un migrator, un migrator, un pichòt aucèu migrator coma aquò, e que trobem que en aqueste moment, mai va lèu lèu se'n tornar. Puèi avèm vist la cardalina, le chardonneret élégant, puslèu aquí dins lo campèstre, amé li tortolas, donc c'est la tourterelle turque, e tanben lis estornèus. Aquò se tradusit pas, les étourneaux sansonnets. E de qu'avèm vist encara, lo faucon aubanèu, qui est le faucon hobereau. Aquò avèm agut d'astre, qu'es un migrator tanben. E avèm vist tanben lo passeron de teulissa, qu'es le moineau domestique. Aquí, i a tres espècias de moineau, de passerons. Bon, vaquí, après, disi di noms coma aquò, mai vaquí, es pas codificat. I a di noms diferents, n'i a que dison coma aquò, n'i a que dison coma un autre biais. Donc, es pas codificat e assajar de dire li noms des aucèus lo mai codificat possible, mai faudriá qu'aqueu trabalh siegue fach. E après, de qu'avèm vist encara? Ah ben, lo pic-pic-raier e lo pic-pic-bòsc. Donc, c'est le pic, alors, pic-pic-raier, c'est le pic vert, e lo pic-pic-bòsc, c'est le pic-épeiche. E n'i a encara. La palomba, la palomba, le pigeon ramier. Donc, ai pas comptat, mai belèu entre 15 e 20 espècias per aquesta sortida. Dis espècias puslèu comunas, mai quauquis-unas pas tant qu'aquò, coma lo faucon aubanèu o lo galejon roge, èran pas tant comuns, eh. E puèi tanben lo pica-figa, bon, non, podèm lo veire, mai bon, es vertadièrament a un moment precís e li siam dedins. Vaquí. Fòrt d'aver poscut fotografiar o filmar corrèctament lis aucèus, la còla d'ornitològs amators prenguèt un plaser grand a escotar li paraulas de Guilhem en provençau. Una sortida de 3 oras que permetiá non solament d'aprene mai sus li costumas dis aucèus, mai tanben de donar li claus per conéisser un vintenat de noms d'aucèus en lenga nòstra. Un banh lingüistic vertadièr que sollicitava de mens en mens lo francés per tocar tant li locutors afirmats coma li non occitanofònes. La metòda es pedagogica e viva e mòstra un còp de mai que li jovents an tanben de coneissenças de partejar dins nòsta bèla lenga. Tarnagàs. Tarnagàs perque, a la fin, Tarnagàs es lo nom d'un aucèu, es l'aucèu que m'agrada lo mielhs, es la pigriècha, e aquel aucèu, lo tròbi remirable, m'agrada fòrça, e a mai d'aquò vòu dire petit voyou, a un costat un pauc pejoratiu, e aquò m'agrada ben, vaquí, m'agrada ben aqueu mot e aquel aucèu. Lo mesprètz. Mesprètz perque tròbi que siam fòrça mespresats quora, subretot, assagem de parlar lo mai possible occitan o provençau. E donc, vaquí, alara qu'es una lenga, li lengas son toti a egalitat per ieu. Mon còp de còr son li baronias, li baronias provençalas, perque, ben, demòri a Nion, a la dintrada d'un pauc di baronias, e se coneissètz pas, es un endrech meravilhós, onte i a una diversitat d'aucèus fantastica, perque i a una diversitat un pauc de païsatges diferents, vaquí.